Halo dunsanak, kito kini pai ka Rumah Pinang nan batampek di Sungai Sirah, Kecamatan Sutera, Kabupaten Pesisir Selatan, Sumatera Barat. Kalau kito dari Padang, lah tibo kito di Musola Nurul Ihsan, kito belok ka suok. Ha, tu nampak kan? Ha, Nurul Ihsan, ha, belok awak ka suok. Ha, turuin se lah jalan ko taruih. Taruih, taruih. Ndak jauah doh. Ha, paling sekitar 100 meteran lah. Rumah Pinang ko sabuah kafe atau tampek karaoke, di mano sakaliliangnyo nampak pemandangan-pemandangan nan indah juo tu. Makanan-makanan ado juo, minuman ado juo. Apolagi baselfie-selfie, oi, mantap. Dunsanak penasaran? Oke, kito ka TKP. Onde, akhirnyo tibo juo awak sanak ah. Ha, marilah kito caliak sakaliliang-sakaliliang sanak. Iyo, tu ado nan karaoke tu sanak. Dangalah tu, caliak elok lu. Agiah dah. Mantap dah. Kini kito caliak sakaliliang sanak. Ha, baa manuruik sanak ko? Oh, kironyo kini sadang pasang suruik sanak ah. Ha, nampak di sanak, oh, pasang suruik. Jadi beko kito pai ka tapi lauik situ lah. Ha, tu namo Bukik Gunung Rajo sanak ah. Ha, tu banyak selfie-selfie. Ha, ko lah model di sanak ah. Pasang suruik tu. Biaso warna kariang. Jadi kito bisa nyubarang ka sabarang. Dek, Diak, ajaklah abang, Diak, bafoto-foto, Diak. Ah, yang di tangah-tangah ko yang punyo rumah pinang sanak, yang pakai topi. Ah, Diak, ajak-ajak uda bafoto, Diak. Sato ciek lah. Rumah pinang ko sanak ah, masih dalam tahap pangambangan. Jadi rencana si pemiliknyo kan, tu di situ ah, ka dibuek jambatan keceknyo kan. Bacewek-ceweknyo tu mangai di berangik sorang tu. Tu manga tu ha. Mancelokan, Diak, cilakitang. Lelok, lain buayo beko. Rencana di situ ka dibuek jambatan sanak. Iyo. Dibuek jambatan. Tu ni kama deh tu ah. Manga capek nak pulang ni. Kumpul lah siko samo-samo lu. Ha, kini kito pai baselfie. Selfie ciek lu. Ha, mantap. Ciek lai, ciek lai, ciek lai. Ciek lai, gaya, gaya. Ha, tu nyo. Ha, ciek lai, ciek lai, ciek lai, ciek lai. Satu, dua, tiga. Mantap. Nah, kini kito cubo lo ka situ lah. Pasang sarang suruik. Ha, jadi kito bebas jalan di tapi-tapi ko. Ayo, ayo, ayo. Ah, ndeh. Gagah kawan awak ko lai. Oh. Jomblo mah sanak ah. Kalau ado namo. Ah, lah di situ. Ah, tu, dua, tiga. Mantap. Ciek lai, ciek lai, ciek lai. Satu, dua, tiga. Oke, ciek lai, ciek lai, ciek lai. Ah, ancak-ancak saketek. Ah, tu nyo. Satu, dua, tiga. Ai, tambah ganteng se kawan aku. Ah, tu namonyo dunsanak Bukik Gunung Rajo. Ado sejarahnyo tu, tapi yo urang tuo-tuo juo yang tahu yo. Yang itu Bukik Batu Kutu. Iko paja ko mandi-mandi karajo. Caliaklah. Dari kadun kamak kalian tu, awas kalian. Karajo, aduh, yai. Mantap. Celai, celai, celai. Adau. Mantap, mantap, mantap. Itu baru suko abang tu, Diak. Kaja-kaja lai. Itu sampai tinju dah. Galak-galak lah. Kini dunsanak, kito caliak ka tapi-tapi pasia dunsanak. Kalau pasang naiak, biasonyo ko dapek di aia ko sanak. Yo, gadang aianyo. Nah, tu yo rumah pinang kito tadi. Jadi, dek pasang suruik, mangkonyo kito bisa nyebarang. Adeh. Iko dicari salamo sanak, sunset tu ah. Tapi sampah alam banyak bana sanak, bukan sampah manusia, tapi sampah alam. Saruk-saruk batang kayu, tu mandi-mandi bana tu. Nyo lari di ombak ko, Diak. Payah abang mangaja beko, abang jauah, adiak jauah pulo. Tu Bukik Batu Kutu, di situ banyak juo urang selfie-selfie mah sanak. Jadi, dek aianyo pasang mulai naiak, nampaknyo jadi agak dalam. Susah untuak nyebarang. Kini kito santai-santai, manikmati sunset sanak. Tu.